arleng aphan ke tum ri tum logrok pen abang ke inut pinso a police atum si alangphan nem. Di, pherangke thengno ining ipung lapen ining jangje alam paklang nangkok alamthe abang lasonlo. Tuvelo porphai hini ra chitim pen porphai kethom apor alom ahut ladak ni krepho atumi an kepleng laso choche kachesong labangso aklam along kedo atum aphan Assam Police ne Karbi Anglong Police ne konat pen tong vanglo ne ta chinidunde. Alangtum kevang motor hum krepho bak do, motor so motor kethe pangrumpet pen. Lapen alangtum kevang ahut abang la-an si lun ase kepathelo. Alangtum Christmas alun la carol alun nangrot kongsi bahari amei thepo pensi umphlup rong umphlup pen ladak adim vanglo. Lasi laso adim kevang along abang ke penang ladak kachesong atum aphan nepponlo, kachesong abangphu bangphi atum pen chenglo, kachesongse atum aphan ta dak komatsi ke mane kedo ma latum aphan abang neppon thailo. Seta labangso angbong pen neli ning kipung alam abang lasonlo. Kachesong atum aphan keneppon along neli pai ta arta ningkan throksi kep ra pho pen ningkan sari kuri arta angbong pusitame ladak so-arlo atum ta do pusi ne ta thangle thekdunde pusi sarpi arleng pusita adung todun bor pen ne ta isi ardi chipidunji pu labangso kamatha pen ajok neli pai ta ladaksi dolo. Lasi labangso porphai hini ra achitim pen kethom apor labangso alanglitum aphan kenep kangnangpon ahut abang ke neli pai aphan ke unconditional laso sangbom apor inut sarpi arleng aphan ke tum riri tum roprop pen abang ke inut pinso a police atum si alangphan nep neppon cheklo. Lasi labangso keneppon along abang ke neli pai mane ape area ta ave pudamlo pulo tangte, inut sarpi arleng lo pulo tangte, apini pekok do nangji, seta apini pekok, apini abang dolo seta achoi abang ta achoi abutam avepin pen mane pudamlo puta jang sirlak la, lason a condition pensi sopinso police atum abang pechi umpring apor ape pen pen sanpon phulphul masi pondetlo. Pondet pen aphi abang ke thana lone kepon, kona lone kepon abang chinidetlo seta nelitum aphi aphi chiridunlo, chiridun, chiridun pen abang ke ghonta isi aphi nelitum birta longlo, neli pai abang ke hospitalize lo. Athe neli pai laso aphrang pen ta BP high-o. Lasi police atum kachephere si aphi abang ke police neli pai nangkachethang ateng pulo tangte police atum si amethang amuja, ari along kachethon amuja, akeng along kachethon amuja chephlok si neli pai aphan abang latum mane ari along kethonlo. Seta nelitum aphi abang medical inquiry lo hospital along hadak kele dam ahut abang ke ne pai abang ke mane kangsam kaphere kadokave pen abang ke mane lam ta ningje rikthedetlo. Lasi lason a-ot langno a police atum aphan abang ilitum Karbi akhei nangpachenekji aphan aphong aphong pipo si Karbi Anglong mane kachari atum non ba government atum pipo si lason itum ha aduk neng hoi varelo. Labang si arju ingtunglo, lapen nelitum aphan, lapen nelitum ahem abang ke non det chot pu kalilo, pini abang neli pai aphan lo, laso aphrang neli bong aphan lo, laso aphrang neli aphan lo, aphong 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 nelitum aphan laso akam orok atum pechoi ke la kamandu atum aphan nelitum aphan aphong aphong nangtum pra abang ke lake anut kaprek aphan neli jongdam tung-e lake jong pupepin pusitame kachini atum si ke-onglo. Laso pusi lason abangphu abangphi atum aphan abang ke pini khei atum jongsi thurpak, longri ajoine aning kipung kedo a-Karbi atum jongsi pini thurpak pulote laso adai komatlo. Lapen neli pai jongsi pini arnam ahirjume pen mesen te mesenlo, jongsi ne pai jongsi apran kopine akatora dokok pulo tangte laso akoi ke komatsi latum aphan nangtoi, police atum aphan nangtoi ma halatum aphan ke nelitum ke laso alam abang arjuvek nangkok lapen laso abang akoi neli alangtum aphansi nelitum pipo. Ni phiang de. Si ning dukpiklo, jasemet dak Phelangpi ahongklam along, Karbi Anglong alongli, Sixth Schedule aron ateng pen nangkepitang ajakong. Laso alongli an abang ejok van nangji pu dak choche junje kachesong pini an ke ni krethrok keplenglo. Lapen laso angbong tarik krethrok arni December, Autonomous Council pen amata la nanglitum mate khei issues aputhak, longle phelang issues aputhak chingvai nang puke formally kachingvai alo ta nanglolo. Lapen dak pu nelitum ahin pen ta pudunlo je nelitum ke kachingvai aphan ready lo, amatsi komantu ma apor ta nelitum ke tarik krenerkep si chingvai nang pu adet abang epidun. Seta council atum abang fix laso alam abang pudakde. Amat aphi thu birta nangpale abang ke pini. Pini tarik ingkoi ra hini abang ke Autonomous Council lapen ke ladak la kachesong akhei atum abang arat angbong isi kachingvaiji talks kedoji arni lo pini abang ke. Seta manghumeme abang ke ho tuve ajo, ladak hunger strike along dobom lapen ke ladak lapu ning ka-support dunlo ba ladak dodun rapet akorte ingjir atum an aphan tuve ajo masi baji 3 ba baji 3 adung arai bang 203 bak do a-police atum vang ma alangtum aphan neppon laplo. Pen laso keneppon akaida ta labang isi manghumeme athe dak ke mane kopine suluk sodak pen le kachesong lason ta kali, Hilly Command pen le kachesong lason ta kali, lapen laso kachesong doji puke district administration along ta nelitum information api peme tokjir pen lo kipi ta do. Apotsi pen dak ingsamjin si kachesong, laso kachesong pen traffic pen chenglok public law and order thang kapasiksak ta ave. Amatsi dak ingsamjin rat si isi kacheto kachesong. Sita laso angbong sitame tuve police atum kevang Hilly Command nangton krai, ladak kedo choche junje akorte atum aphan anta mane Hilly pen ton krai si latum kivungpon kesanpon. Mane pini dokai atum aphan ason, okchum pran asong atum aphan alangtum keneppon ason arokom si keneppon. Lasi labang ke district administration ba law and order aphan nelitum lake condemn lo. Hini abang ke ladak non hala Litsong Rongphar akehai asarpi abang ta dak tuve asopo dak si do pu amatsi dak nangdodunkok. Pen laso kachesong along Rubika Sengnarpi pu inut asopi do, lata kecheng arni pen tarik 17 pen choche junje kachesong along si dolo. Sita tuve aso so-arlo atum aphan keneppon tame arloso police avepin pen si alangtum abang neppon chek. Lasi labang ta lake aron karkanlo police atum pen masi law and order pen masi lake isi aron karkanlo apotsi lata nelitum condemn lo. Kethom nelitum puji abang ke pini chingki nang pusi nelitum amat ta laso kachingkiji a-demand notes kadokave kosonson nangpinoi pusi atumi ke kachingvai pen tuve an abang ke mutamuti pini kachingvaiji aphan isi delegation team ta chesik-etlo. Si laso chingvai nang pu ang ahut le, laso kachingvai aphrang, just ghonta 3 4 aphrang aphrang, kosonsi ante laso kachesong kephriji aphan ako neppon thu-etlo. Hala abang ta ladak la government, BJP as government, alangtum je phesibadi a-government, lapen ke Karbi akhei aphan kerai kangtungte a-government, Karbi Anglong alongle kerai kangtungte a-government, Sixth Schedule aron ateng pen Karbi Anglong a-Karbi akhei atum aphan kipi ajakong kephriji a-government, hala abang si dak keklangdaklo. Apotsi BJP a-government aphan ta nelitum abang lake direct si condemn lo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan ta condemn lo, alangli leadership pensi chingki nang chingvai nang pu Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary pen amatsi invitation alo ta nangpa kachingki pensi laso problem abang ke solve unji. District Administration IGP kevang ahut nelitum ke pudundak lake, mane criminal issue kali laso movement ke, criminal pen ke a-case pen dak thangta kacherap ave, chechok chetheng kopine law and order a-issue pen laso a-movement ke kedo kali, lake purely constitutional, lapen Sixth Schedule aron ateng pen council a-rules along kedotang amukha si kapa-implement nangji pu aphansi itum government pen kachingkiji chingvaiji. Laso apotsi lake purely democratic a-process pen, discussion a-process pensi laso a-movement abang pajut unji apotsi government pen chingvaipo, pen law and order pen itum thang a-conflict ave pusi itum aso ta pudundak. Sitame la-an aphi tame police atum amat ta, law and order atum amat ta la-an jirlo apor vang pen alangtum aphan hele ton krai, ke mane kachethurpon, kesanpon, ke-apji pu hele pen aning jongklong jongklok la-an abang ke law and order aphan itum lake pure mane condemn pemelo lake. Lapen Karbi Anglong arat aphan ta nelitum pachini abang lahenlo je tuve jitu dak police action pen masi thekdaklo, government, jasemet BJP a-government, latum ke phesibadi lapen ke Karbi Anglong, Karbi Anglong le keraiji aphan aning hanghe pu abang klangdaklo. Lapen ahok hak jongsi langlo pulotangte la Sixth Schedule la constitution pen nangkepi a-constitutional land, lahai along ke aron re pen kevang atum si alangtum kephlung akam si klem nangji. Non abang ke constitution along ketokdak laso a-rules ateng pa-implement nangji pu kachesong atum aphansi arrest thurong. Labang ke Karbi akhei atum aphan je non anta state government atum keraiji aning hanghe angthek abang dobomlang pu abangsi lake ako puthot klangthulo. Lasi laso kachesong, laso akhei kachesong, nelitum ha kachesong kecheng arni pen ta pu, Phelangpi along choche junje kachesong lake song kachesong kali, lake isi khei kachesong, lake inghoi kachesong kali, lake longle phelang kacheraikomji kachesong, Ingti Tharmit kachohang kachesong kali, lake momo ta pirthe sining rureti kar ta Karbi akhei amun anphit ave ave ta kejok van nangji aphan Hongbidhan aron ateng pen nangkepi ajakong kacheraikomji kachesong. Lasi laso kachesong along non dak Karbi Anglong along song do-an aphan ta nelitum isi appeal ke lahenlo, laso hongklam pen government atum action aphuthak, Nanglitum a-reaction kopilo labang chepaklangsi kemeji pusi nangtum aphan choningri, lapen ke laso eviction apharman keseng High Power Committee atum aphan ta nelitum aphong aphong choningrilo. Nanglitum amatsi tame labangso aphuthak kopilo kipuji. 2024 aningkan laso High Power Committee sengdet pen nanglitum tame ade angtur chinghom chingom hetsi do. Hadak kethek kere atum ansi do thailo sita nanglitum ahin penta thangnat laso eviction aphuthak ke legal fight nanglitum kedam alam ta rat aphan ta pachinine, lapen ko-an angdengsi kelelo ma ta rat aphan ta kethan pachinine. Lasi High Power Committee atum aphan ta nanglitum a-reaction tame rat along chepaklang nangji pusi nelitum demand lo. Lapen non hala kepon-et akorte ingjir atum aphan ta pini ke kachingki nangji adetlo pusi pini angbong amat alanglitum aphan ta without any condition latum against thang a-case ta register longle, athe alangtum law ke break akam ke klemkle. Apotsi pini angbong alanglitum aphan ta nanglosi la choche junje kesong Litsong Rongphar pen chenglok Edison Tokbi, Waisong Terang, Harsing Hanse, Rubika Singnarpi, pen ke Khelan Ingti, Bida Ronghang. Alanglitum aphan nelitum karjulong ateng pulotangte konat nat ne kepon, latum aphan mane thakjam pusi nelitum arjulong. Lasi prapjin pen alangtum alamthe abangke a-guardian atum along police atum lake hiri information pini konat ma kedo, nelitum aphan nangpachinine konat ma alangtum aphan kebi, konat ma kepon, kopi ajoine si kepon ma, lake alangtum rat aphan nangthanvek nangji. Athe tuve police ke ba ahut nelitum kachini ateng pada magistrate ave. Lasi without magistrate ke latum arrest ta un-e, laso action ke-en ta un-e. Apotsi aron at ke sorkar mate law and order atum si lake kiphri, aron kiphri akam si klem ronglo. Apotsi alanglitum prapjin pen latum aphan nanglo nangji, latum aphan nanglole pulotangte laso talks ta avelo, lapen ke laso movement abangthu ke lake ako continue dobomji lake. La-an pen ke Karbi arat atum ta laso kachesong along abang la-an sose cherap chetothu nangpo pu abangsi dak pen nelitum appeal lo.